Une autre raison pour laquelle je devrais être à Paris ce soir et pas à Sarajevo. Le Paris des paysans d'Aragon, perdus dans leur passage aux hautes verrières et aux femmes rêves. Le Paris des conspirations gidiennes dans le jardin du Luxembourg. Le Paris d'Apollinaire et de Zara, des princes cosmopolites et des poètes sans frontières. Le pays des barricades et des révoltes fraternelles. Le Paris des cœurs battants, soulevant le cercueil de Simone Veil pour le porter littéralement jusqu'au Panthéon. Le Paris du bassin calme. Des Ernest de la rue d'Ulm, ce Paris que j'ai tellement aimé. Est-ce que c'est pas frappant de voir comment, depuis quelques années, une mauvaise mécanique semble s'y être remise en marche ?